Practice your English in the Japanese restaurant. May I take your order? I want a combination of salmon and steak. How do you like your steak cooked? Medium rare. Qhov kev sib tham no tshwm sim nyob rau hauv lub tsev noj mov Zwj Peej los yog Nyij Pooj. Nws nug hais tias, May I take your order? Koj xav noj dab tsi qhia rau kuv puas tau? Nws teb hais tias, I want a combination of salmon and steak. Kuv xav tau ib qho nqaij ntses salmon thiab ib qho steak. How do you like your steak cooked? Koj xav kom kuv ci koj daim nqaij zoo li cas? Nws hais tias, Medium rare. Ci kom mej siab mej nyoog na. Ib yam li tseem liab liab na, tsis txhob ua kom siav siav thiab. Ces medium rare